Calme de Francesco Riso. Cet été à Salina, me retrouvant seule en fin de journée, au milieu des gens que je ne connaissais pas, j'ai pris la décision d'être au moins seule, avec quelqu'un que je connaissais, moi-même. J'ai décidé donc d'aller sur la plage plus reculée. Tout endroit reculé est difficile d'accès, sinon on en serait l'intérêt. Pour cela, il fallait passer par un sentier sinueux entouré d'oliviers. Je marchais entre ces arbres probablement centenaires, calmes. De petites branches et feuilles craquant sur mon poids venaient compléter l'harmonie de la nature, dont les autres instruments étaient les mouvements irréguliers des branches au gré du vent. Le bruit lointain de la dispute entre la terre et la mer, et des petits animaux qui couraient, je ne sais pas vers où, et je ne sais vers quel but. J'arrivais vers le théâtre à ciel ouvert, qui se trouve au-dessus de la plage. Un très bel endroit, la peinture écaillée, l'usure de la scène montrait la vie de ce lieu. Mais plus captivant encore était ce qui se trouvait derrière. Le théâtre étant au bord d'une falaise, il offrait une incroyable vue sur la mer et sur l'île de Filicudi, caractérisée par sa forme de femme enceinte. C'était magique. Ce qui est loin fascine toujours car on ne peut pas le saisir ou le voir en détail, comme les étoiles. C'était fascinant. Et après avoir fait une pause hors du temps pour regarder ce paysage hors d'atteinte, je me remis en route pour rejoindre la plage qui était désormais proche. Pour y arriver, il fallait tout d'abord descendre une longue série de marches. Pas à pas, je distinguais mieux le bruit du clapotis de l'eau et la forme des pierres qui composaient la plage. J'ai continué à les observer jusqu'au moment où j'ai posé mes pieds sur les premières pierres et devint partie du décor que j'observais quelques minutes auparavant. Sans plus attendre, je me jetai à l'eau, une eau chaude comme devait l'être chaque ventre d'une mère. Je m'éloignai petit à petit du rivage, un rivage que je connaissais et qui était tout ce que j'aimais, tout ce que je détestais, tout ce que j'étais, pour aller vers un endroit inconnu, dont je n'attendais rien, dont je ne pouvais être dessus. Je continuais de m'éloigner de la côte au même rythme que le soleil s'approchait de la mer. À 100 mètres du rivage, le soleil entra dans l'eau. Je m'arrêtai pour regarder ce baiser entre le père et la mère de toute vie. Le soleil descendait, et comme s'il était maître de mes émotions, ma colère, mon stress, ma joie, ma tristesse descendaient aussi, pour me laisser seule, avec le sentiment le plus noble qui soit, la paix intérieure. La lumière disparaissait petit à petit, et comme le monde est bien fait, pour éviter que j'oublie le sentiment de sécurité émanant de la lumière du soleil, peu à peu les étoiles s'allumaient. Et avec l'admiration de qui ne peut rien faire mais juste subir, j'observais ce monde qui me dépassait. Un monde qui ne s'intéressait guère à moi et qui se contenait juste d'être. Le soleil disparut, je me retrouvai dans le noir et je ne vis rien devant moi. Or, c'était un noir rassurant. Comme un animal qui ne se projette pas dans l'avenir, je ne me projetais pas en avant. J'étais où j'étais. Et si j'étais, c'est bien que c'était ma place et qu'il n'était pas nécessaire de regarder en avant pour en trouver une autre. En dessous de moi, du noir et un vide infini, cela revenait au même. C'était beau, c'était apaisant, la paix donnée par l'ignorance et l'insouciance. Ne rien voir me remplit de calme, du moins temporairement. Je ne réfléchissais plus, car de toute façon, il n'avait rien sur quoi réfléchir. Et le fait d'être dans l'eau me rendait aussi légère physiquement que mentalement, ce qui m'aida à lâcher prise. Le ciel et la mer confondaient leurs couleurs sombres et la ligne d'horizon était devenue abstraite. Le temps lui aussi l'était devenu. S'il écoulait vite ou lentement, je ne le savais pas. Je savais juste qu'il s'écoulait, mais sans laisser de traces. Levant la tête vers cette nuit étoilée,
Je vis la grande ours, ma constellation préférée, et la seule que je connaisse. C'est sans doute pour cela que c'était ma préférée. Deux points pas spécialement liés entre eux, mais qui pour une raison faisaient sens dans tant de cerveaux humains. Et parce que toutes les belles choses ont une fin, j'ai décidé de revenir lentement au rivage. En nageant doucement, pour éviter de déranger le monde et pour éviter de déranger moi-même, je suis retournée sur la côte. Une fois sortie de la mer et posé mes pieds sur les terres encore chaudes, j'ai pris mes affaires, quitté la plage et remonté les escaliers. Une fois un an, je me retournai une dernière fois pour voir ce havre de paix et me dis: mais qu'est-ce que j'irai faire au paradis si je pouvais venir ici?